La UAP se encuentra en proceso de elección de rector o rectora y a partir de la aprobación del Consejo Universitario, toda la comunidad puede expresarse libremente y participar en la auscultación de candidaturas, en la que se propone a la persona que cuente con los atributos y requisitos que impulsen a seguir fortaleciendo a nuestra casa de estudios. Es por ello que nosotros, como trabajadores y trabajadoras de la Dirección de Recursos Humanos, proponemos a la doctora Lilia Cedillo Ramírez, quien se ha caracterizado por efectuar un buen desempeño en sus funciones, compromiso y seguimiento de investigaciones que han permitido la mejora de varios ámbitos de la comunidad UAP. Recursos Humanos con Lilia Cedillo.